sang tiki pur sang tiki pon alo abe pin pet ajona bachijeng tu Borjan Labor Union na tuben ki dukila ga da phan panong si pe la pen musuri ke rona jai mek ke tengpo sang tiki pon alo abe pin pet ajona bachijeng tu Nijang karbeng long arlo sang tiki pon laki lam kim kali langroi langjeng ta sang tiki pur ajoini nang sar nuk bom tanglo lapet rong roba jo atowar positami nang hinu bom tanglo sonsi Nijang karbeng long arlo hojai district pet ahoy along alo abe pin pet sang tiki pon agari Khiruni Southern Range atu kinepdu Nijang karbeng long Khiruni Southern Range kaparlo West karbeng long district pen hojai district ahoy long ajir dingkloi pen alo abe pin pen sang tiki pon alam arjun long bom Baso ajoy ni Khiruni Southern Range atum arjulong si sang tiki pon dampari hum lapen tractory hum an NEPN long lapen pirangki atumang nu forestar muniram timung pen ang kapachini dunki lapuson hendo Lapu dakpendam Rongker RV lapu karikhana ru datu arjiding klui pensi keklaim pusi information arjulong bomlo lapen kapek anita itum dam bomlo wafis tame lom katlung diti pini bangke itum damlo angko petroling ason damlo lapen ada khumni gari lomlo laso gari itum hadak chalan awe lasut lasire atum pan laso gari nitum dagrens Khiruni Range pens si damlo lasi Khiruni Range itum group pendam si itum sogari humni enam dala isi tiktor lapen isi track Lakhain ko raisi Borjan constituency kaparlo Mokhim rong piarong ala Borjan Labor Union sa tumpen patir pipon si kidukela ka tumaphan panong si pe karom lapen musuri keron pon ajay mek ketengpo Bangsa maya long mai phu horen teron pensi mai je pahem phu pot lapen alu hi pachini lapen maya lam the santura ming ti pensi thanpo Alhi sarpo man pengpen Labor Board Chairman Khorsing Timung ke AAC Aluhi man pengpen Rising Milik Public City CEC Jona Singh Teron Assistant Secretary CEC Bida Singh Rongpi CEC Founder Jet Singh Timung Finance Secretary Barwell Tokbi District Secretary lapen claim rapid kitikiding atum chetong dut ready ini bangsa mai keteng pon laki council kachari CM Dr. Tuliram Ronghang alam thea teng kidukela ka phan Labor Board pen sitami bekar om lapen masuri pajer pon thapu ateng pensi lab Pini Labor Board Chairman Khorsing Timung lapen Labor Union atum arideng pen don thongket suse ahem tu natum phat pajer po Board Chairman Timung Sanghu pen kaningje pon ke labor atum phan an suse pangtang ponji lapen factory industry railway along lapen kapre along karbi atum am chuklem dun long nangji pu hang bom lo puta ningje pon lapen piniamai mesen pet pachon po Bokajan pen long sing timung report Northeast Bay News to nili pini labangso Borjan bate Borjan hawarong nili pini Kaching room long bate kewang long lake nitung Borjan levar yon pangtang ponang ipu ayok ni livang lo lasi nitung levar ke iklem ke dam ki mang lahai dopik dapen ke aku iklem ni akan dopik lalo lasi non engkang sulian korpon engkang pini kopai ke mia yon NEPN nitung fan beneficiary nili non Kaching hon nai ilitum ACM Autonomous Council ACM pen beneficiary yang pun musuri pe lapang so pindu kelak kan ron pon tha bulevar phan pe nang pi pon aposi nili pini lajak Borjan hawatan nili levar phan ka chomri nili wanang ko rasi lahai aputha kan nitum la nilitum
Kiklaim ke dam ni akam athi hala levar tum chongla chetulu ta hok silong le de tini tum la levar tum ata me kiklaim ke dam le bang so levar factory la hai ta me ni tum chongla donong le chetulu nong le si nona ba ke ni tum karbiang long ra tum ta ni tum ka non ke angtan ke chongda tam uilo ni tum long ta factory do pe ke chongda ya saya do cement factory do CCI do e la pen industry la son do pe na ni te bata do ha ko nai ne gop college ke mi la pahai da do ha ko nai ne train ha ne railway ke bunai la sona do pek nilian sigi dam tang railway lamding dam lo railway officer dam lo je nona du ke karbia khai ta dak lamding pen ha tin sikyang karbia khai phan ponji pusipu arang tum hanta nili chuni ang ko noi ni tung bang so khai su det no ki tung karbia khai siklam cho dam lo na ko la lo la pen ke aku iso na bang ni tum mang thulo je CCI factory itu congdat tu nolai pusin ini pulau. Lapen railway tu itu karbia rong arat tu karbia rat tu cuklem long aku. Aci itu bokayan tabe Dimapur tabe Khotkuti tabe lahai ni tu kadok tabe tabe lasi lamding tu tabe central state minister long pen nasi kiri cikan ponsi itu han pinai pusin ini pentur rong ini payir pono. Laso teng sini hanang han sini damlo cingwai cingsai damlo. Lasi railway officer cingwai lo lasi oh no du bangkin tu karbia khai macam ni tu bang harus dibakar mungkin apa di pulau situ orang di sana. Lasi non thot tak me CCI tu me ni liminya macam ni arjulo state ni central macam ni arjulo karbia khai non ke dah puri hajan me iklan nang po borjan me iklan nang po suruputar day pani ni jenang po cuki halam ni iklan nang po east west karbia long amunisi congdat cetulu nang po nang make. Lasi ni tu lewar make yang tang pon bompo lewar ke bangin kan surin ko sokame tung klem mo dam bompo asini tung lewar ke sing mono pini tala bangsa pini serita itu phan asar suyorong parang sirap dun lo la peni tung la binasang ki paidu tan nang sirap dun enu excited la sikat do kabe ala tum sirap MEC EM de pen EM la pen ke CM nang sirap ni situ dun sila bangsa bin siri ni la ong tin lewar tung phan siron thap la bangsa bin siri nang ki posini li hiduk nai ame kabi anu kang song pen ga phan ma sa pen ni pa yu nong la pe mu sui ta mi kiduk nai lewa ra phan sironam thapu le bang so phan nang ki posi chairman pen nili hin pen nang ki ponsi nili le bang so CM phana churu ri tu ni na sona CM ke kai kita karbelong rat ke duwe nangi la pen kleng bang ki bang pu da ke mesana yo ni pen pining an lewar phana ka hon pon ke nilang phana churu pe lo la pen ke ni tun lewar hem ki phanta is west karbelong tin ching bai lab lo bang so pen pu ro tin di pidam et pen sinon ma ke nang rapon po la pen hala office ki phanta ba sa ya kong tin pu besi CM da prote han na pu dong lo bang so lo tan ni tun pen pu ro ji et pen kikim kerai phalang di thik bom lo ta pen nang pi bon pu pen tum ka do ka be la karbelong ras la chok pon si ningarong pen sinon tan ni tun du bon bom lo